Oke, kali ini kita kedatangan paket kembali, yaitu paket sekarang yaitu adalah Vortex VX5 Mechanical Keyboard 16%. Oke, langsung aja kita buka. Ini adalah pertama kalinya kita membeli keyboard. Sebelumnya kita pakai Logitech K120 ya. Jadi kita ada tahapan proses tentunya dari yang kentang sampai yang medium. Jadi jika ini dari medium sampai yang ke high keyboardnya, ganti-ganti terus. Oke, ini dia. Nah, ini dia, cantik banget, full RGB, reprogrammable by software, NK rollover, program up to 32 macros. Oke, ini cakep sih, ini lumayan dengan harga 350. Ini Vortex Series VX5 RGB Mechanical Keyboard. Ini kita ambilnya yang blue switch, jadi yang agak suaranya tak crunchy banget, linear and silent. Nah, kita lihat ini cara penggunaannya. Oke, langsung aja kita buka. Ini dia kelengkapannya, kartu garansi, dan ini petunjuk penggunaannya ya. Jadi tombol ininya caranya, ini ada lengkap di sini, dan ini dia unitnya. Oh, ini ada satu unit, dan ini alat untuk membuka ganti keycapsnya. Oke, bagian lulusnya. Nah, ini enggak ada colokan nih. Ini suaranya bos, mantap nih. Enak banget suaranya, maknya mas. Oh, ini dia kabel yang ngumpetnya tuh, kabelnya ngumpet. Ini masih mikro. Oke, jadi kita tes dulu colokannya. Oke, sekarang sudah port USB nya sudah kita colokkan. Sekarang kita colokkan yang ini, micro USB. Balik. Keras ya, kok susah ya. Oke, udah. Nah, sekarang kita nyalakan PC. Widih, cakep. Set gitu kan, set, iya. Oke, sekarang kita baca manual booknya. Di sini yang pertama FN+1, decrease brightness, bla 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 bla, untuk pengaturan RGB-nya, FM plus tanda petik. Wah, ini lucu juga.
change color, right shift. Ini cakep ya. Ini sih GG ya, cakep ngab. Ini aja warna-warni. Untuk selanjutnya like motorcycle switching, ini FN plus tanda petik, mana ya? Oh, ini harga ini. Oke, ini modalnya begini. Cakep. Ini RGB rainbow mati ini. Oh, ini kalau dipencet ini ya. Nah, ini kalau dipencet baru nyala. Akhirnya ini begini. Oke, selanjutnya ini cuma begini doang, kedap kedip. Ini ganti-ganti warna. Ini begini, cakep juga sih. Bingung gua. Oke. Nah, ini mending gini aja lah, cakepnya. Oke deh, sip. Nah, untuknya kita mau coba speednya, kita turunin FN. Nah, ini aja nih agak slow ya. Oke, itu sih udah cukup. Jadi keyboard ini worth banget untuk di harga 350.000. Ini yang pengen punya keyboard mechanical gaming 60% bisa ambil VX5 dari Vortex series. Sekian, bye bye.